Levez les bras et manifestez. De 14 November wäerte Millioune Salariéen an Europa op d'Strooss goen, fir géint déi onsozial europäesch Austeritéitspolitik ze demonstréieren, déi d'Ekonomie vun hire Länner erstéckt an e Groussdeel vun der Bevëlkerung an d'Aarmut stierzt. Et ass dëst deen éischte groussen europawäite Streik. Et si momentan haaptsächlech d'Länner aus dem Süde vun Europa, notamment Griichenland, Spuenien a Portugal, déi am stäerkste betraff sinn. Mee an Zukunft wäert keen europäescht Land vun den Auswierkunge vun där Politik verschount bleiwen. Indexmanipulatioun, Pensiounsreform an Attacken op d'Kollektivverträg sinn och bei eis am Land nëmmen den Ufank. Déi Lénk ruffen zur Solidaritéit mat allen europäeschen Aarbechter op a ginn Iech Rendez-vous de 14 November um véierel op 6 virun der portugisescher Ambassade um Lampertsbierg. Levez les bras et manifestez Il ne faut en aucun cas céder Levez les bras et manifestez Notre riposte face au marché I wish you, I wish you, I wish you, I wish you.